Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сидзӕртӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуыс, бӕлвырддӕр та цӕрӕнуат балхӕнынӕн сертификаттӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ аразгӕ уыдзысты цӕрӕнуаты фӕзуаты 33 квадратон метры бӕрцӕн. Сертификат райсыны фадат уыдзӕн, 33 азы кӕуыл сӕххӕст, тӕрхонгонд чи нӕ уыд, уыимӕ наркотик кӕнӕ карз нозты ахӕсты чи нӕй, уыдонӕн. Фиддонтӕ фыст цӕудзысты республикӕйы бюджетӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты парламенты депутаттӕ. Бӕрнон кусджытӕ ныхас кодтой ахуырадон уагдӕтты цалцӕгӕн субсидитӕ дӕттыныл. Раздӕр уыцы фӕндон нӕ бӕстӕйы хицауадмӕ бахастой Севастополы минӕвӕрттӕ. Уыцы закъоны проекты хыгъдмӕ бахӕсдзысты бӕстыхӕйтты фӕзуат аивгӕнӕн куыстытӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕнтӕ, спортивон фӕзтӕ ӕмӕ хъӕбӕрхауӕццӕгтӕн сӕрмагонд бынӕттӕм базилыны хъуыды. Уымӕй уӕлдай ма инженерон хызӕгты ифтонгад ӕмӕ быруты рацарӕзт дӕр. Практика показывает, и мы поддерживаем коллег из законодательного собрания города Севастополя, то, что есть и учебные мастерские, есть и спортивные залы, медицинские корпуса, которые тоже в целом влияют очень сильно на образовательный процесс, на формирование компетенции у молодых людей, поэтому все эти предложения актуальны, безусловно, поддержим. И есть, безусловно, регионы, которые сами в состоянии за счет дополнительных региональных ресурсов эти мероприятия проводить, но не везде уровень бюджета достаточно для того, чтобы самим эти мероприятия проводить.